Isithili Buffalo City sesona siqhubeka kuhle ephondweni ngomyinge ka-79%, ilandelwa yiNelson Mandela. Isebe lezemfundo ephondweni lifunge ngokunikeza ingqwalasela kwizikolo ezingaqhubi kakuhle. Uqinisekisa into ngalandlela besicinga ngayo okanye ngokwala plani besisiza nayo kulonyaka ophelileyo sisuka nayo kwiminyaka engaphambili. Siqiniseke into okubana isebe lezemfundo libuyela kwiziseko zalo. Liqiniseke into okubana phantse zonke izikolo zikwimo yokufunda nokufundisa. Owona mfundi ophumele amagqabini apha ephondweni, uMpendulo Nzoyiya, wamkelwe ngezandla ezishushu luluntu eBhazia. Ufumane i-distinctions ezisixhenxe nalapho kuquka khona izifundo zezibalo. Kakhulu eyona nto indonwabisa kakhulu kubona abantu bevela kwilalini siya kuye bephume ngobuninzi babo benjengisapota. Loo nto indonwabisa kakhulu kuluvuyo andizange nam ndicingele le nto ke ndibulela iititshala zam ukuba zindiququzele uba ndifunde kakhulu. Ukanti beyimincili kumaphondo jikelele eGqeberha abafundi bazibona benekamva eliqaqambileyo. Ndivuya kakhulu bhuti ukuba ndifumane ezi results. Ndiyazingca ngomsebenzi wam, ndithanda ubulela isikolo ngayo yonke into esenzele sona, ndithanda ubulela nefamily yam for the support. I mean, I'm proud of myself. It was a long journey. It was difficult, I won't lie. There was a lot of self-doubt, but now that I'm here, it's like I've proved to myself that I can do this. So I'm more confident in my journey forth. I know that I've got 8 distinctions, but I don't know my percentages yet, as of yet. Urhulumente wephondo uwonge abafundi kumsitho bebanjwe eMonti. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC ndiseMonti.